Mendes. Man, at Rutherford, y croeso yn dod. A Will Evans yn penio. Heibio yn nod. Kay. A hwnna dros Ben Chubb. Mendes yn ei gadael i Will Evans ar arbediad. Yn dod gan Lang yn un da. Wel, Lang ddim wedi gofod wneud un byd a pan oedd e'n cyfri. Mi oedd e'n effro. 5 munud ola ar hanner cyntaf o'r a'r croesiad o'r geic gornel Edward a'r peniad. Ond dros y traws mae'n mynd. A'r tafliad a gael ei fflicio man at Lewis Rhys. Sneb yn y cwrt. Baker yn Harry Owen. Cyrraedd yn hwyr. Harry Owen! Yn mynd am y gornel ucha. Alex Ramsey yn ymestyn amdani. Owen ddim yn taro y targed. Yn at Roscoe. Mae Harry Owen yn y cwrt. Ond Lewis Rhys ar ymyl y cwrt hefyd. Price yn mynd o bell i hunan. Ond mae'n gamgymeriad Ramsey. Wel, yn casglu ar yr ail gynnig a Lewis Rhys y cael lawr arno fe. Price ar ergyd yn un rhy boeth i Ramsey. Ond yn neud digon i ennill y bel yn ôl cyn bod Lewis Rhys yn manteisio. Ond at Smith. Kieran Smith ar camgymeriad Harry Owen sy'n manteisio. Harry Owen at Adam Roscoe. Roscoe ar arbediad yn un gwych gan Ramsey. Methu dal arni tro cynta. Yn llwyddo i gasglu yr ail waith. A Roscoe o'r diwedd yn herio Ramsey yn gôl. Ond Ramsey yn Gampws yn arbed.